Tahine talafikaula yotonga ki Australia. Ladies and gentlemen, our guest of honor, Her Royal Highness, the High Commissioner of Tonga to Australia, has now arrived. May I please invite you all to stand up and receive Her Royal Highness. In our Tongan protocol, we normally acknowledge the arrival of our royal family by showing our great joy. Tue tue, mo kata ki o tue tue mai. Tue tue tue, tue tue tue, tue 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 tue, tue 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 tue, tue tue tue, mo tue tue mai ki he tahine, me a whakakolo ai aho Brisbane. Tue tue, tue tue, tue tue, tue tue. Her Royal Highness is receiving her bouquet from one of our young girls. Isabella Atalua Fukufuka. Ladies and gentlemen, the national anthem of Tonga. Ladies and gentlemen, please be seated. It is now in a protocol for our Tongan way of life to commence any of our program with a prayer. May I please invite Father Ali Kilangi to kindly conduct the opening prayer. O atue kore ki he tangata eiki pātere, Father Ali Kilangi, ka tāki o whakahoko, ai lotu ka mata o i Porokalama. Ko whakatapu ki he tōru tahai o tua, tamai alo mo lau mai maanioni, pia peheke tahine prinsesi, Jelika. Lato fui pega tukua, pega wake. Ik whakatap ma kehe ki he kere eiki. O tau iai, ak nau tolu o nau o mawatu. Ki hau eiki, pehe whakatap ma kehe ki o kukau ngā whaiwhikau. Moi tonga, moi volangi kotoa, o tau whata, e kere koe ni, e aho koe ni. Ka tanga mua ke whai ai lotu kamata e tau kātuanga. Ka kukore atu ka tāku mua ahu. Haki hemi ke nofu akai ngā ke kamata aki ai tau lotu. Kore atu ke mou hiwa mai i he eiki koe ofa a au. Eiki koe ofa a au koe mana loto. Pe ana lohi whoki ai e tu koriko
otonia te aku pe aku ufi ekuko vi kotoa pe ekuko vi kotoa pe I hoku sino pe vai moe moto e poupo Koe wholofola e lau maki tau tōre a koe ni o ku mauia me tohia Sami ko hono te au tolungu fulu maa tolu o Sami. Wakai ki hono lerei pia mohono whakawhie maalie ai nofo whakataha ai kai ngā I whi ofo whani. O te tau ia mo e lolo mahu inga ki he ulu. Aia na e tawhi hifo me halakawa Iyo, koe halakawa o elone. Pea alu hifo ki he kapa, a hono ngahi kofu. O hange koe hahau o he amoni. Pea hange koe hahau na e tō ke ngahi mo unga o Sayone. He nai whekau ia e o tua ai monu ia. Iyo, koe monu ia taingata. Koe kakala fungani e ni oe ko Sirio ai kakaitonga o Brisbane nofo akainga. Pea au na banga maalie pea whetaulaki tonu pea moe Same te au tolu ngofulu mātolu uruaki ahono vesi. Ahono lelei, ahono whaka ofo ofa, ahono whakalata ai nofo wālelei, ai ka inga, I he wheo whofani. Koe vesi hono wā, pe koe nofo ka pate tau lau whakatonga ia, koe nofo a ka inga, o ta whakatatau ia ka halolo mahu inga. O ta whehifo, me he fofonga, pe koe ulu, o elone, ki hono halakawa, pe a peheke tapa, o hono ngahi kofu. O vespe tolu ai Same koe ni, ko vesi hono tolu. Koe nofo a ka inga, e whakatatau ia ki he hahau, o e mounga koe ni taha pe Isleni, ko he amoni. Pea koe hahau te tau pe, o tōke ngahi mounga o Sayone. Pea koe hahau koe ia, koe monu ia, koe moita ngata. Koe ngahi tau ko mariwa tu, na kulere mai ke ukau I he polkalama po hiva, whakawiki-wiki, I he kolo koe ni. Foto he kau whai whekau, mai he molidika, Viliami Mila, e ke a Aramot, Lawaki. Pero oksia ke po hiva koe ia, panetala, mahino, o kai ko whea au hiva, koe hiva whakawiki-wiki ki he otua, koe nofo ia ka inga. Nanga tau no fo guai lelele taim ni. Ya taim ni ko fangi fa ngata pa ko fano ai be a homo committee ofa fuga. Kola tawe a pegi Anna Brown a homo fea ke fa ai falele. Ko no foia akainga. Na ulele mai fa ki ko to koni ko hiko ki apia ko to ko apanolo. To ki apia ko ni o to lahiang o to sit ha sia katolika. Ka kanto ngā siansi itonga. Ofa, Anna Brown, Hola,
na mo me ange o tari ai whakatangi nau whai mai. Kia te au, ko hingoa ia, hingoa top tap, nofo, a kainga. Ko ki kono ko nofo ai, ko Gladstone. Na hoko koe nai, matai koe nai fisi, Winston. Na kore mai kainga fisi, nai tu hake ka atoa ai u, motu Pasifiki, ko tonga ko haamoa, ko whewhua o mawo, o whaitoko nia. Kia te au, ko nofo ia, a kainga. Ai nau toki lawe kai ki kolo ko nofo ai ko Gladstone, no whea ki Rockhampton. Na uslea pehe po hiwa na whaini Kingston, ai kainga tonga, o kumau iai pa nau kore mai ki hoko koe nau whaiwhikau, pa tang koe pahatere au, ka te hoko peko whaiwhikau ngā koe kau tonga ki tau tolu. Pa nau sirere au ki tonga tau kuosi, pau wheloa kai mo tau peniska lau ni, koe uleri mami tau ngā peka. Pau, tā noa whiewhia ki ai, pa nai whiewhia ai a eki. Pa koe ko kore atu, o whafukofuka, ai pe mua, ai nofo a kai ngā, o koe ko mea bea Brisbane. O ko nofo ai Gladstone, o koe kau tonga i Bundaberg, o koe kau tonga i Mackay, o koe kau tonga i Bowen. Ka antaki whamore more, ai mea koe ni, koe mea ki tau tolu ka atoa, a ki tau tolu ko tau nofo i Queensilani. Tau lopu. O tua ke mauta mai mo mau whae. Koe whuwhonga e a Fiona. Koe whai manawa awha. Koe whiofa aki, ai tolu tahai o tua. O nau ke hike, ko rei nau maa wahe wahe. Koe nofo, a ka inga. Whakamalo me whakawhitai he taui, hao me taui ofa. Tai mamotu, tai tuku. O koe whai mai mau mo ui. O mau au sia mai aho, whakakoloa ko eni. Koe mau kore, e o tua koe ako mau tui. Sias te pou ono. Ko eni, nanas mau. Pege ko eni whehuhu. Pea moe, whare ano. Mau kore fo ko hia ko mau. Princesi, Angelica. Natu whipega tua. Ai ngā whako tuk whakatotonu ang kia te ia. I whanua koe nipa ngai whanua ke. O le ngā oe whakatau sipi ki ai. A ngai mea ofa. Ma ngai fua lau maari e maani ni. Ke ne kawhaloto ak. Pihane kawhatua ak. Ke whataki ake ai. Whatongia koe ni. O maa ki mautolundu no katoa. Na koe aho koe ni ai. Tonga dei. Mau whaiho whekina. Aki nau tolo katoa pe. Mo mau ki masiva, mo ki whanua masiva. Whanua tupuanga. Whai toko nia ki mau tolu. Kei tole leia ngai pe mau whai whatongia. Ki ho awhio. Kai tau tono ai pe ki o mau kaunga api. Pa wata i lotu whamalo. Mo e kore. Ai hufaki. Hufanga ai pe i he tolu tahai o tua. Koe tamai. E mo e alo. E mo e lau maari maa ni oni. Amen. O ato e whakamalo o koe ni, ki e tangata i ki Pāntere, whakakakato ai lotu kamata o e kātoa ngani. Tāpu moe a whio ai o tua mo tau lotolotonga. Tāpu moe lupe o e niu wākai, ka koe tāhine Princesi o Tonga i he ono i kuonga. Tāhine ko Angelica, lātu fui peka, halai walu mata aho na pua o galani tuku aha. Tāpu mo unganga, mo hama te fua, mo hātau hi whanua. Tāpu mo i tangata i ki Pātere, mo hātaki lotu. Tāpu mo i tonga kotoa, sola mo i vulangi o tau te fua, i he kātoa ngā i e aho tonga, wahe Queensilani, Brisbane, Australia. Talangata ia te awo whai ki tua. Kai atamu ahe ki a kofe. Ke ne whawhia ngai atu ai polokalama o e ho atani. Hama te fua mo unganga. O kua Korea. Ai whakawhainga maari i mai a kofe. Ke ne whakahoko atu e whatongia. Te ria ai mea ai talawhikaulahi o Tonga ki Australia.
tahine ko prinsesi Latu Fuipeka. Your Royal Highness, the High Commissioner of Tonga to Australia, Princess Angelica Latu Fuipeka Tukuaho. To our distinguished guests, to all our visitors from every part of Australia, from New Zealand, and all other countries. Ladies and gentlemen, may I please ask Her Royal Highness to allow me to be your Master of Ceremony again. Kofi will entertain the day as approved and blessed by Her Royal Highness. Te tau hoko atu e polokalama e ahoni, ki hano tali o e tahine, ki he wheitu u koe ni. And may I please ask Auntie Peki Taidimen, the Logan Indigenous Elder, to please welcome Her Royal Highness and the Tonga Day into this country. Ukamendaya, Yuala, in my traditional language, Gungri language, that is hello and welcome. Firstly, I would like to acknowledge the traditional owners of this land on which we meet today, the Yagara people and the Yugambeh language group. They have cared for country for thousands of years, and thousands of generations have taken care of this country. Their descendants still live here today. I would like to acknowledge elders both past, present and emerging, and the Aboriginal and Torres Strait Islander community members that are with us today. Elders of all cultures and the people of Logan City. And as an elder, I would also like to acknowledge Sorry Business. My name is Auntie Peggy, and I'm the President of the Logan District Aboriginal and Torres Strait Islander Corporation for Elders. And I would like to welcome and acknowledge Her Royal Highness, Princess Angelica, the Tonga High Commissioner to our land, this land, our country. Also want to acknowledge other dignitaries that are here with us today. Councillor Russell Lutton from Logan City Council. I also want to acknowledge Cameron Dick, the Honourable Cameron Dick, the State Member for Woodridge and his representative. Dr. Jim Chalmers, the Federal Member for Rankin and his representative here today. I also acknowledge Multilink and the great work that they do to support many of the cultural groups that now call Logan their home. I also want to acknowledge Koliana. Koliana is a councillor with the Moreton Bay Regional Council. Welcome today, Koliana. I know that there will be a lot of acknowledgements, so I want to take this opportunity to acknowledge the Queensland Tonga Council and your members for your efforts today and your role. And the work that you do, focusing on servicing the local communities, providing resources and services that contribute to improving the quality of life of Tongan who have moved to Queensland and now call it home. I also want to acknowledge my dear friend Offa. Offa has worked with us, with the Logan Elders, over many years, and we always come together every year for Songs of Peace. So it's a time for the Tongan people and the Aboriginal and Torres Strait Islander community of Logan to come together and to form friendships, but everlasting friendships. I've lived in Logan City for the past 40 years,
And just as all of you are visitors to this part of the country, I am also a visitor. That is why I do an acknowledgement of country, because this is not my traditional land. My traditional lands are in southwest Queensland. So my cultural responsibility is to acknowledge the First Nation peoples of this land that we are on. We, the First Nations people of Logan City, acknowledge your presence here today for a significant occasion for the Tongan people, the Tonga Day Festival of Arts, to celebrate and commemorate the Tongan Constitution, which was enacted on the 4th of November 1875. It is a great honour to be standing here before you, to see all of the people come together to share in this celebration. As it is with our culture, it is a custom to give a gift to our special visitor. And I would like to present you with a small gift from the Logan Elders and the First Nation peoples of Logan City to promote the wonderful friendship and relationship between us and to work towards peace and harmony for all mankind. Please accept this gift on behalf of the Tongan community of Logan City and Queensland, in the spirit of reconciliation. Peace be with you. And may our ancestors watch over you as you travel through our country. Thank you. The Indigenous elder from Logan City will now present a gift to Her Royal Highness, Unganga and Hamatefua. Can you please receive the Indigenous elder with her presentation to Her Royal Highness? Mo paspasi mai o whakoeni, mei he taki o Indigenous people o Whanuani. Whakahoko e nau mea ofa ki he tahine. Before I welcome the councillor in representing the Mayor of Logan, may I please respectfully ask everybody that we kindly observe our Tongan protocol during our formality. There will be no crossing over in front of these two poles. There will be no standing in this area while Her Royal Highness is present with the distinguished guests. Ko rea tu kainga tonga, ko e tutu uni mei tau mua. Hei kaingo fuaha toi whekolosi aki, pe ko whihu aki I heonga ka hapou koe ni, lolo tonga o ku whakakakato ai polokalama mo I tahine tala whekaulahi. Ladies and gentlemen, may I please welcome the Councillor Lutton, who will represent the Mayor of Logan with a welcoming speech to Her Royal Highness and to all of you Tongans who are here. Malo el Lele. On behalf of our Mayor Luke Smith and the people of Logan, I'd like to welcome Your Royal Highness, Princess Angelica Latufui Peka Tukaahu, as a guest of honour at the Tonga National Day Festival of the Arts. I feel very honoured to welcome Your Royal Highness to Logan City. Your gracious presence here today is most appreciated by the many members of our Tongan community who have made their home here in the city of Logan, and also by our 308,000 residents, many of who are from the neighbouring Pacific Islands. I would also like to make a special welcome to Councillor Coliana Winchester, Councillor from Moreton Region Council. Welcome to Logan, Councillor Winchester.
I'd also like to respectfully acknowledge the traditional custodians of the land on which we are gathered today, including elders both past and present and emerging. I'd also like to acknowledge the elders of the Tongan community who are here today and thank them for their good work amongst the community. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the Tonga Day Festival of the Arts. Welcome to visitors. I'd like to special welcome to visitors from all over Australia, from Tonga and from New Zealand. Thank you for inviting me here today to join you in this celebration of Tongan art and culture. The City of Logan welcomes people of all nations, and I'm pleased to say that many people from Tonga have chosen to make Logan their home away from home. For those of us who aren't familiar with Tonga's proud history, I think it's important to note that Tonga's National Day is the 4th of November, and that this Friday, will be the 141st anniversary of the Tongan Constitution. It's also the National Day of its Indigenous people, who originally settled in Tonga some 3,000 years ago. You have a proud history and a lineage that goes back thousands of years, which very few countries can claim. It's therefore fitting that the celebrations you have planned for today are both a way to maintain your connection with your cultural heritage and a way to share your rich culture with the people of the many nationalities who now call Logan their home. You have good reason to be proud of your history, traditions and faith that keeps your members bonded as a community. Today, through traditional music, song and food, you will pay tribute to your traditional leaders, celebrate traditions of family and community well-being and values. Through exhibitions of traditional carving, painting, dancing, poetry and handicrafts, you maintain and promote a connection with Tonga. Maintaining our residents' connections with their traditions is something we seek to encourage as part of our multicultural community. And we are fortunate to have so many cultures in Logan that we have something to celebrate almost every week. I'm honoured to join you, and Logan City is proud to sponsor this event. And I wish to congratulate the organising committee, Nofo a Kainga, the Queensland Tonga Council, and supported by the many other local community organisations. I wish you well celebrating this early anniversary of your National Day. O Fatu. May I please take this time to respond to Councillor Lutton. Councillor Lutton, may you please convey to the Lord Mayor a sincere gratitude and thank you from Her Royal Highness, the High Commissioner of Tonga for Australia. She's very much feel at home, let alone the tropical weather of your Logan City is a reminiscent of her island kingdom of Tonga. Thank you, and we look forward again for a bigger event next year, so your contribution in sponsoring the event is more than welcome. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause to the representation from Lord Mayor. I he hoa koe ni, e tuku atu lewa ai lea talitali me he nofo a kāinga. E whakahoko ia e hola ki ha mea toki tau e. Ko hola, ko e Palestine ia o e nofo a kāinga. Ka ko e tohataha ngā ue mā te aki i he tapa koto ape i Nosila ki mua ape ane hiki whanua mai o ne maua e me tali whakalangi langi. Ai Queenie o Piritania, pegoi Queen Services Metal. Ladies and gentlemen, the welcoming speech from Nofo a Kāinga will be conducted by the President, Hola ki Haamea Toki Taue, QSM from New Zealand, who has now migrated and be part of your beautiful city. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause. Hola Taue. Your Royal Highness, the High Commissioner for Tonga, Princess Angelica Latufuipeka Tupuaho, Church ministers, community leaders,
distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the Nofo Akainga, Tongan Council of Brisbane, and the Tongan community in the state of Queensland, I extend my sincere gratitude to all of you for joining us in celebrating of this year Tonga National Day Festival of Art 2016, which is a significant event for all Tongan living in Queensland and beyond. This event is organized by Nofo Akainga, a name bestowed by Her Royal Highness Princess Angelica Latufuipeka Tukuaho, who is also the High Commissioner of Tonga to Australia, and our guest of honor for our 2016 Tonga Day. We have been organizing this for the last 2 years with an objective for promoting Tonga, which is culture and heritage among the Australian communities. This festival also provides an opportunity for the Tongan living in Queensland to feel proud of our unique culture and heritage by showcasing cultural shows, culinary delights, and other fun-filled activities. I would like to take this opportunity to welcome our guests from Tonga who join us in our endeavor by promoting Tongan trade, culture and tourism among all Australians, the other multicultural communities in Queensland. Lastly, I welcome all of you and thank you for your participation today. My special thanks to all our hardworking volunteers, different performing groups, artists, media partners, and everyone for your tireless effort to make this festival a success. I have witnessed your hard working with truly embodies the spirit of unity and brotherhood. Your Royal Highness, I have no doubt you will agree with the need to preserving our arts and cultures. On that note, I invite you to please declare later our Tonga Day. Thank you. Tapu mo afio ay otua, iyo tau loto nga. Tapu mo tahile tala fekaulahi, o kumea iken pela. Princesi Angelica Latufuipeka Tukuaho. Tapu mo ha taula eiki. Tapu mo kau aahi whakatipi romantika. Koto ape o kau whakataha e ahon. Tapu mo unganga mo hamate fua. Mo haat kau hifonua. Pea pehe foki. Ki e tonga kotoa. Ko te fua mai ke pangaini e aho o tonga. Unganga mo hamate fua. O kou whakawheta. Ke taura mahao ki o lunga. He aku kei tuu pe ala a. Oi otu wharening te. I he langi maa mo e langi oku tasitong. Pe aku asini sini hono kirisitala. He kua tuu nga aho ai aho. Pe a tasitonga. Ke kei whakamahino. Oku tatoka e mo nuu he whanua. Koe aho ni
Koe aho e tue, moe marama. He tuku whanua hao, ai urua ki wha. He leonga kua kumi whanua mai ho kakai. Ki Queensland. Ka aku kei tuu e tau au hama asu. Ke whakaai si e tau ngahi si e mau. Prafetai mua e whakakoroa. Kua hifo me loto tatau. E a mea mai e whetu koura e palasi ko wila. Ke whakakaukawai si aho o tonga. E a ke kei whanaa sotu ai pe ai o tua mo tonga ko hota tofia. Oi seuke. Ko whenai hatapa keu a aua. Keu tā uri lalo mo utai. He ku kei tuu e whohe o e whoi whalahora. O le whoi roa a e tau whanonga. Maamaloa ai e wahengani. Ko e ta koroa i au tupu. Hama te sua mo unganga. Teu hiva tuu atu. Mo hiva fia. Ho tau aho. He kua maananga ia. I e taki a haa mohe ofo. Ko atae vai ora ia. O hikure o. Pe alalanga i e whanua a hono e ko. He umata tu kau ko uri vai wapo. Kae maamani ai si e tau nofo. O kua utaritari fia ki mo toru. O ku tau loa nuku. I e kātoanga fia o e aho whakawhanua o tonga. I Brisbane, wahenga Queensland o Australia. Ko kātoa mai, ai otu hapai mo e pako. Pea pehe ke o niwa, mo toke la mama o. Funga whanua mo tonga eiki. Seuke, o kakato ho tau whakama opo. Ke tau taritari fia. Ai ki tahine ko princesi Angelica la tu Fuipeka. Whakatauange ke tau mau aho fia. Mo whanu keres ofa e o tua. Ke tau kei lau kau aki. Iai peho tau tonga. I he tapa kotoa o e hala whanonga. Hama te fua mo unganga. O po kore whakamore a. Kai whakaua tua e whetapa. Ke ki tahine o princesi la tu Fuipeka. Ka koe hai komisiona tala whekaurahi o tonga. Ki Australia. Ke ne pari angalere i mua. Ke ne whakakoroa ai aho o tonga. E a whakaata mohono ngahi polo kalama. Lewa e malanga kau tatawa. O paspasi mai a hola I ha mea toki taue kono whawhawhunga I atu ia lea talitali o e aho. Hola taue to our non-Tongan speakers is the president of the Nofo Againga. She was highlighting the joy, the happiness within the Tongan community here in Brisbane in receiving our royal princess from Tonga, but is also the High Commissioner in Canberra. It is, of course, our protocol to use a relevant lament in the most respectful way to acknowledge the presence of a very senior member of the royal household of Tonga, Princess Angelica Latu Fuipeka Tuaho. Your Royal Highness, please receive the Himausu from Sias Tonga Ho'eiki in Brisbane. Ko e Himausu eni aho ka inga me he Siasi Tonga Ho'eiki.
Hivausu is a Tongan kind of music performance, not in accordance to the Western tune and tone, but is conducted through hearing, singing, practicing, and voicing. Ladies and gentlemen, please welcome our choir from the Sias Tonga Ho'eiki Hivausu. Ka taki o tauhi atu e longa I whanau ki ta whaaki, o kui kai ke ngofua ha whehu aki I mua I he tahine princesi. Ko e whai tā kotoa, e whai a mei moimi, o ana toi laka atu I he whupou.
Mau paspasi ima ye hibausu ai siastonga. Whakahoko atuia e he siastonga hou eiki. To the councillor and also the state person here and to all our VIP guests. This is the traditional tone of our Tongan art of music. When the missionary came to Tonga, they bring the lyrics, but the tone of the song still remain as Tongan. So it is one of those that we need to preserve. Taking on that note, I believe the Lord Mayor may have a lot of funding that will be very useful for preserving of our art of music. O nganga Mohammed Fua, o oantu e kore koe ni, ke moanga le rei pe mua, ka e tō hakoloa, o e ka inga o Brisbane, mo whakawhainga maari e aho. Your Royal Highness, it is my most humble and respectful request that you kindly bless Tonga Day with a special remark from Your Highness. Ko e tahine prinsesi Angelica Latufuipeka tō e koloa o Queenslandi, Brisbane e aho Tonga, mau paspasi mai tahine prinsesi. Fatapu o Auntie Peggy, e Fatapu ki e Councillor Latin. Fatapu Hamatifu o Umanga o Hamatapule. Fatapu magomit no whakaanga. Fatapu foki ki he tangata I mawhiwhine whanua o tonga, tau whatata mai he hoatani. Ka ata e whainga maari ko ni, ki o whai hatokoni, mua pōpō, ki mau inga o lea whakatonga I Australian, mea mohono ngahi matakari kekehe. I wish to acknowledge the traditional owners of this land and elders past, present and future. Distinguished guests, ladies and gentlemen, my sincere gratitude to the Nofagainga Committee, dear sponsors and guests, for your efforts in organizing and participating in the Brisbane Tonga Day Celebrations 2016. A language is the method of human communication, either spoken or written, consisting of the use of words in a structured and conventional way. The Tongan language is very much important to Tongan culture. Thus, our own mother tongue, the Tongan language, is one of the most basic parts of our Tongan identity. Language is learned and is not only a vehicle for expression of thoughts, perceptions, sentiments, values, and characteristics of a community. Language shapes our thoughts and emotions, determining our perception of reality. To speak a language is to take on a world, a culture. Language allows culture to communicate and develop by freeing people to move beyond their immediate experiences. Even with the ability to communicate, misunderstandings and mistranslations are a commonplace. In order to travel the world, whether for business or pleasure, a desire and willingness to adapt to new cultures and methods is necessary for social contact. Strong language skills are an asset that will promote a lifetime of effective communication, as emphasized
by employers and schools. Therefore, language allows culture to exist because it helps us to pass our knowledge and cultural values, beliefs, thinking, and ideas to the next generation. The Tongan language does not stop in the past. It also develops and helps us to build the future. I now declare the Tonga Day Festival of Arts open. Ko lea whawhanua whatonga whakalasi ke tuunga e tōro. Ko lea ke ene awhio, ko tui. Lea mai ho eki, mea moi lea ke kakai. Aia o tau ngā oe aki whakaaho. O taha pe a lea whakawhitu whakatonga. Ainge o ngā oe aki i niwa whohou. Aia o toi wāo whiangia ke lea whakaumea. Moi lea whakahamoa. Māloto lava mai. Ko uhi ko tau i laini whakamaman lahi o kui loa ko International Deadline. O tau tui ko fuafua lotu o whanongoa he atua ko lotu i lea whakatonga he pongpong kotoa. He oku kamata ai taimi i tong. O tau toi tui whoki ko lea ni ngā oe aki pangaloa i tumatu pua vai pupua. Aia ko lea whakatonga ko langi au whi. Ko e hoko taki ia ai o toa mo tangata. Ko iai ko lea whakatonga ko whonga ia o whetu taki i he lea peto. O mahu inga a lea whakatonga ki e tauanga whakawhanua whakatonga. He ko lea tu whanua ia. Mea ko i konga ia a tau tala tu whaholo. Ko a koi a lea whakatonga mea o ngāwe aki ki ono whakaha a whakakau-kau. Tokanga, loto, whakamahu inga, oianga o hakakai. I ene pehe o kuhanga he lea whakatonga, o whakafuo e tau whakakau-kau. Hongo, mo tokangai ai sino i mea moni. I e tau whetutaki whakaaho, o tau ngawe aki ai lea whakatonga, ki hono whakaha e tau ongo, pe o kute ongo mokosia. Ia i hamea ku te whiema o pe koina. Pea ke te whehui. Mo mahi noi o tau ātakai. Uhi ko tau lava o whetutaki. O malawa ai ke tau whemahi no aki. O ngā oe whakataha. Whakamavahe ia ki tau tau tangata. Me whangamanu hu whangai whakatapu. Ta whatata peha papi. Whai aho. Mali pe apisia. Ko tauanga whakatonga o whai lea ki whakaha e te whanonga aki e te whiawhia. Pea toi tali mai aki kita a lea ki whakaha a honga ia hoa wale. Pea ikai ki taungata pe i he lea. Ka o tauala whakataha ko whaamili pe kai ngaloto. O whakaha ia i e taungai koloa ko whala mo ngatu peke mea tokoni o kuawe. Ko uhinga o i olunga he ngā wegoni. Ko tau hi mahaa, ofa, ma whiwi tokai aki. Pea o kaui he ngā hi matai koloa fungani e tonga, o kuhange ha whanā whotu. Ko ahoni o toi whamama whai yangi ai poto i ngā hi lea ke he ngā hi apiako, me ngā hi kautaa businessi. Ko hono ui ngā, he opu mahu inga ngā he lea ke he, mo ilo ki ngā ianga whakawhanua ke he. I ngā oe e ngai kautaa business, i ngā hi marketi i tua puleanga. Pea koe ola ngā oe whakaha puleanga, kono langa, e ngā hi whitutaki, o hai mālohi, o ango kautaa business. O lele ianga ai te lea i lea ke he, mo ilo ki anga whakawhanua ke he. Ko lele ianga ia e whitutaki. I hono mai noi i ngai businessi a ngai whiamau ai kakai tonga. Te nau whenga lewa ki whakaai a ngai whiamau koloa ko ia. O hange ko ngai kūlo o matasi tau lala. Lu, pēr, manioki, tā
tau ka folau kia whetu o kau lele e tau whenga ke tau ilo hanga hilea o whanua koia ke whakawhaingofua aki a whetu taki mo maheni pea ka te whenga lewa ki te lea he nau lea tu whanua te nau whiawhia ai mo whaingofua ia ke tokoni hao whiama o kulawa lele ke eke pete ke a o whiawhia ki a whetu ka te nau whakaapapa i koe hea whenga ke lea he nau lea tu whanua. O khange pe koe poto i kau whai whakatau i mutia ma kau siaina. He rea whakatonga i ha whei tuhu o toko lahi e nau ngahi kastomatonga koe nuku alofa whakai ke. Te eki, ke te eki ato o whiha ko loa koe, ko nau o stari mai. Ai tu ben koe, tāni manoki e mita. Ko te poto hale ake, o hange ia ha te passport ia mamani ke. Ia na whau o e wā lele mo au. Pea e te ewa ki e whanua ko ia. O ku te toi mahi no i angi ho na wanga whawhanua me e te poto he nau lea. Ko ia e o kuhanga he te poto i lea o fua mo to'o ai anga whawhanua a whanua ko ia. O ku ngari si ka koe si a maanga i ka maka. O hange ko tau ngā oe aki a ngā palo mea pitonga. Ngā heri aki. Ngā hingoa whakatene tene mo hingoa o hamatau. Kai kai loloto e tau ilo ki ngā mean o kau ia ki au hia e tau lea whakatonga. Mo i mole e tau wanga whawhanua whakatonga. Ko ngā hi mea maho ingani o whia maa. Toi ilo loloto ki ai. Pea ke ilo ki ai mo i tau whanau, he ko ki nau tolu, te nau hoko atu a kahara, o lea o anga whakatonga. Neonga o tau lava o whetu taki, kau ke i ai pe, ngai taimi i kai ki kakato ai, ai whemaino aki. Pea koe mea peria o ku whaahoko. Ko mea maho inga ke tau ofa, i he tau wanga mo lea whakatonga, i hono ngā oe aki, ke tau whetu utaki mo whemaino aku whakaaho. Ko whaofa atu, mai tō tupu o ku te rea whakatonga atu, o ku nau tali whakapapālangi mai. E koe mātua ki noa pe ia, he rea whakatonga. Ko whatongia totonu ia ai mātua tau whanau. Ke nau rea whakatonga ki nau whanau i api. Pea ke whakahinohino moa koe ki nau tolu, i anga whakawhanua whakatonga. I tapa keke. Whamalo at he komiti no whakaenga he tākanga e nā whoe. He no whatutu e polkalamani o e pelu lā ke mamau. I e ahoni ko mau tā e tā pia tapa e tapa. He koe maka whetori aki ai no whakaenga. Ko whamalo ki kau sponsor mo kainga tonga. Koto kotoa, ko mo tuku taimi ka mo kau mai he ahoni. Ko poupou mo whaai ai lahi ki mo tau tonga. Kau mo ofa o mo tonga. Ha mo ofa e tau wanga whakatonga, mo e tau lea whakatonga. Ko ngahi matai koloa fungani a tonga, e ikai ki tau. Awe ma e tau tuk tonga, tutupu hake i Australia ni. Kai kai ki fua ko i nau tolu, i he lea, mo yanga whakatonga. I e tau whai pehe, ko tau awe ia ai towhia, i o tua, mo tonga, ko towhia. Ke mo ui aki he tau whanau tonga he whanua, o whai. Hama te fua mo unganga, o ko atu e whakawhita mo e whamalolo to hounga i e koloa kua tō me i loto tatauna. Pea koloa i ai a e tonga kotoa i e wāhenga Queensland i Brisbane he ahoni. O ko mautari mo i loto hanga maarie a e mea kua tō me he tahine tala whikaulahi o tonga ki Australia ka koe princesi ko Anselika Latufu i peka tuku aho.
Te au iai ai whapapau ki he tāhine te mau whai pau ke mui mui ai koloa kua tō mea te ia. Your Royal Highness, on behalf of all our Tongans here in Brisbane, we thank you kindly for your humility, for your love, for your kindness to your people. Languages is so significant because it identifies who we are and how we live in a multicultural society. Only through languages that we can interact very calmly, lovingly, and effectively with those in other cultures. So thank you once again, Your Royal Highness, for reminding us how important it is to preserve our languages. Te tau hoka tulewa ki he whakamei te uruaki o e aho. Ko e whakamei te koe ni, ko e lau mau, pea whaosi aki ai tau olunga, to complement the vision of Her Royal Highness to preserve our cultures, our languages. We have 2 indigenous children from Yirrkala who are raised in a Tongan parents. These 2 will share with us a remarkable poetry to complement languages, and the poetry will be a lament of Her Royal Highness. Our protocol is we use our poetry and music to highlight how much we honor, how much we love our royal family, who is the leader and the parent to all our Tongan people. Please welcome Tiani and Anna, Tiani Munungariti and Anna Wanambi. Ladies and gentlemen, let's put your hand together for poetry, and that will lead to a soul Taurunga performance. Isa tahine te imea hakea te ai ko hau kakala. E kua ngangatu ko ala mea hakeatu i tufu mahina.
Manusiu e teiko he tuu apo, pea lea e manusiu a alo. Tala ai tonu o ene iyo, hopu e whetuu o mohe ofo. Nuku pe moa, e o sani, o viki, o kutupulaki, pe oku mataliki, pe ta huli, e ngahi tuliki, ko e fua aia, ahau eiki. Kubalu, o e vai kapuna, kasahulu, e api ko kahawa. Pito i ngalau, o e funga mahofa, piliote i he kolo kakala. Testing. Ladies and gentlemen, these two young Indigenous children were raised in a Tongan family, and we are so thankful that they do preserve our traditional languages. Now we will witness the beauty of Tau'olunga, soul female dancer. To bless Her Royal Highness, it is a dance in accordance to a composing song by Her late Majesty, Queen Salote of Tonga. Tau'olunga, si e te lata noa. O pasipasi i mai, ko e whame te hoa tāni, si e te lata noa. O ku ata tu la whare, ata e whiawhia, ngā tape he o ngā whupou koe ni mua, ata ke tau maalari mo tau whiawhia mei muini, malo. Si e te lata noa. Mari, mari, ai, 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 mari, mari, o tau e langi o e aho, ko e whake i te taku maha e ni o aho, ko aho ko ia me o whamau, o le kakari o e Tamuani. The opening is conducted by Indigenous children. Whamaroa, e kotoro o whakapare, o kurerei o pe e tau whakahaka, e tau whao e aho, e tau whai e tau whiawhia. Hey, mari, aho e ni ao e tue mo mama Brisbane ko tai mari aho e ko hange e ko e kalea o e poetry ko e ni au ata si a koko maro o e mani o na ko e na pesi a pia ko la o e ko ake o ka pia hey Mari, Mo
paspas katoa mai. I e taualunga whakaholo mamata. Whakameite, hono whakahoko. E he whine mui koe ni. Me tō paki. Your Royal Highness, ladies and gentlemen, sponsors that have made this festival possible with their generosity in terms of their financial assistance, the Queensland Government, Logan City Council, Western Union Money Transfer and Multilink Community Services. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause to all our sponsors who make it possible for us today. Mo paspasi mai e tau kau sponsor e ahoni. Ki mo tolu o ku fie o atu hak mo se niti ki he tapako tope o mamani. O ku pau, o ku mau, o ku vave. Wheto taki koe ki he Western Union. Te nau whai ho ngahi fie maku ko ia. For those of you who want to send money overseas, anywhere in the world, Western Union is there for you. It is fast, it is safe, and it is the place to go. Whamalola ki Queensland Government, I he whahoko mai koe au ngai tokoni, whauwhaua ki he whakakakato e porokalama e ahone. Te tau hoko atu lewa ki he tau olunga whakameite. Ko e tau olunga whakameite koe ni, whakahoko ia e merehifo, nei o e halapai ni, toki uka mea. Pea o ku tulang whare ki ai a talau te emoa. Ko e tau olunga o ku hoko, unganga pea mohama te fua, ko e whakawhotula e o ku whai me a toki uka mea mo e kāinga ulu kālala. Ke whakahounga mo whakawhotunga atu aki ai maalari o e aho mo hono mahu i ngā. Pea koe ki I whine mui koe ni. Ongo ki I whine mui koe ni o kuna wheia e whatongia. O ku atu e kore unganga mohama te fua. Hango fua, ke au tonu atu ai ongo ki kaunangani, ke whakaa atu si e na ofa ki he tahine ko e kukuwalu o e vai kopuna. Alo! Wafita! Mamai! Mo paspasi I mai ai ongo ki I tamaiki o kuna whakahoko e tau olunga o e hoatani whameite. Ko e tau olunga e ni ai Palestini. Hola ki hamea toki taue pea o ku oantu ai ai ofa ki e tahine prinsesi. Ka ko e talawhikaulahi o Tonga ki Australia o ku mea me ken pela. Mo paspas ko toa mai ai whatongia ko ia. Lalo, fai cai, lalo! Mo pasi mai kakato e whatongia o loa ki ko ata e mala e ka e whai e whameite.
Ko rea tu ki kau fia fia. Fia fia ko toa te mei muini. Ano. E mamaulahi. Ko e taimi e ni o e whameite. Ki he puri koula o urukālana. O ku kei maano pe he tāla. Ko e toa. Te au pātu e whakase ko e ni. Ki he o tu hao whai mo mamaulahi. Ke ko e puri koula o e amelari o e tau tahi ko mea he ahori. Whai kia e tau whameite. Ai. Ai. Ani. Ei. Isa. Ani. Ai. Mari. Oa. Ai. Mari. Ai. Ai kau toa. Ai. Ai. Koia. Mari. Ai. Alo. Ai. Mari. Mo pasipasi mai ki e taualunga whameite ai Palestini o e nofo a kāinga hola ki haa mea toki tauwe. Our next entertainment will be a skit from the Wesleyan Church of Tonga. Siasi Waisiliana Tawataina o Tonga. E whakahoko atu ai ki fo i skit. Whakalau maari. E Unganga Mohama Te Fua. E whakawaha mapa ki pe e ta kātoa ngā. Ai ngāhi tāpua ki whakaotua. Ko ia o kua whakawhi ai whakawhitai. Whakahoko atu ia e kāinga lotu sā u tātā. O nau mui mai he tangata enki whaiwhikau. Tangata enki whaiwhikau ko si o ne are. Pea koe whanau e ni tahi ne lātu fui pēka mei he kāinga lotu ko tuku lolo. Koe whahingoa ia e tahi ne Queen Whehuhu halai wālu mata aho. Our next item is a skit, whakawhitai, from the Siasi Waisiliana Tauataina o Tonga in Brisbane. Mo pasipasi mai ai longa I whanau koe ni, nau oatu ai whakawhitai.
Mo pasipasi I mai ai whalawhetai. Your Royal Highness, ladies and gentlemen, whawhetai is a skit of praising God, and it is befitted in this occasion. Next one is Toso. Koe longa I whanau koe ni, whai anau tolo e Toso. Hari, hari. Kesangga
Mo paspasi mai ki he skit mo e toso ai longa I whanau me he sias poisteana tawatai nao tonga I Brisbane. O atu e kore ki e me e tūpaki. Ko mau e me e tūpaki, whahoko ia he taimini. I he hiri ai me e tūpaki, o atu e kore koe ni ki a Unganga Mohama Te Fua, ki whakaata mai mua ai longa I whanau, ke ātakai I pe ki whoikonga koe ni, I muati I he ongo pou, ke nau laka takai, tue fie fia, whakahounga, ai mea ai tahine princesi, I he aho o Brisbane. Teu mai rewa mo longa I whanau, ko e ne lama e me e tūpaki, whai rewa e tau laka I mua, whakaapa mo tue ki he tahine princesi. Our next item is Ma'ulu'ulu. Ma'ulu'ulu is a sit-down performing dance. And the sitting down performing dance is very similar to the Tongan, to the Samoan Whataupati, the Samoan sitting down performance as well. So please welcome the Ma'ulu'ulu. But before we start with the Ma'ulu'ulu, we will invite Noviti Terepo to perform a soul tau'olunga. Your Highness, this young woman has got marrow bone cancer, and it doesn't deter her to be here today acknowledging your presence in Brisbane and how much she dearly values our Tongan culture. Ko e ki whine mui koe tene whakahoko atu e tau'olunga. Unganga Mohama Te Fua, o ku whakautua I he kansa o e hui, huwhanga I he whakatapu. Ka wikai hoko ia ke ne ta ofi, e ne viviri mai, ko e fie kau I he hiki e whatongia o e ahoni. Ko e ki whine mui, mea lawaki, pea o ku whai e whakawhetai, ko e tongi o e whatongia o ku ikai ke ngata. Tau'olunga, whakahoko atuia, e he whine mui koe ni, ki mua pe hoko I Ma'ulu'ulu, Snoviti Terepo. Snoviti Terepo. Ki mau tolu me he otu mua. Ko e moa pūnai no laulai hau me he fuo wawa ko pouanga. Sola,
langi o kabalo e fiafi ake manatu ai alukai poki mai si ipua ene visi o ngau pele uiwi lau kawa mai mano palataisi tu ipua malu ame ba inga iesiane se igo tape si ipatu o talu au kuloto si o tu sei mote lolo lata na oinoko gangi ai toki lau pea mumo e pea Fana fana kia amu Kape inga e polao Si ipaku mohoko O talo au kuloto Si o tu sei mo te lolo Rata hanga hoi noko Angi ai toke lau Pea momo e peao O fana fana kia amu Kape inga e polao Si ipua ene visi Ohonga o pele o hini Lau kawa maiki Mano palataisi Tu ui funua he Malu oi tame Vaina iesiale Se io tape Si ipua ene visi Ohonga o pele o hini Lau kawa maiki Mano palataisi Tu ui funua he Malu oi pame Va inga iesiale Se io tape Va inga iesiale Se io tape Ko e whaiva hoko, ko e maulu uluia. Ai fine ofa, o ku oantu ia ke me ite ai e tahine whakawhi whakalangilangi. Pea tau fia kotoa, i he whaiva koe ni maulu ulu, ai fine ofa mou paspasi mai kia.
E fia fika ukoia heli Katalanga ela i hengi Tori ai nuko nuka teke tu sei Motu si valo kau mapalei Kalaka ke kao ki ke o ela Keta se ue e mota ai lea E koe pepine Oe vai kolelea Kolo tangi e maku amaera Kalaka ke kao ki o ela Keta se ue e mota ai lea E koe pepine Oe vai kolelea Kolo tangi e maku amaera Lucy fai fio no oketi Olu figi mo fakale esi Katai poti pangau filei Pani ko ana o befinde taukei Lucy fai fio no oketi Olu figi mo fakale esi Katai poti pangau filei Pani ko ana o befinde taukei Laka kita Kita serue Mota ai lea E koe pepine Oe vai kolelea Kolo tangi ai maku amaea Laka kita ki o ela Kita serue Mota ai lea E koe pepine Oe vai kolelea Kolo tangi ai maku amaea E kolo tangi ai maku amaea O pasipasi mai ai maulu Alo Whakahoko ia me he whunga whā i te. Koe ngahi whai wape ke whame i te antu, ke me i te ai e tahi me. Malo Koe ngata anga ia o e whaiwa ai whine o wha. Koe uhi koe ngahi whakalaulau noani ke me i te ai pē e tau tahine. Whamalo atu he o mou kei lama ke tau whiao ke tahine i he poloka lama. Unganga te mohamma te fua. Koe fia ai ka i ngā o kutai whakatataua. Pea neongo ene si i ka oku viviri e o wha. Whakaantā mai mua ke lama atu. Ai si i whakoutua koe ni. Bone marrow cancer. Ke o atu si whakamokomoko o e tahine whakawhi whakalangangi. Malo mai Saviki Terepo is a bone cancer, and that doesn't deter her from the joy of celebrating Her Royal Highness arriving in Brisbane. Mo paspasi i mai si ofa
o fra o ki e tahine princesi. Pas mai. Whamao atu unganga pea Mohamati Fua ai whainga maari e ke au atu e ofa ko ia. Ko e konga hano hoko. E whakahoko ai laka ai longa i whanau. Ko e laka ko e ni te mau takatakai atu pe heni unganga Mohamati Fua. Ko e koloa pe haki i eu ke whaka ua tua e ofa e whanau, we nau hiki tue mo mawawa i he aho mahu inga, kua me ai tahine whakalangilangi o aho, pia ko hai ia e tai fia fia. Ko reo ke ronga i whanau, ko ho mou mau mai pe. Whakamaloa ke tangata i whaifikau, are, ai o mai o e tau tupu e lotu, e o mohoni e whaka hua, he kai ke tonu e lotu, kai o rewa kua tonu e whanua. Ko i au atu e whakamaloa, mo e kore ki he ronga i whanau, tā e whasiko e ni, ko ho mau lue takatakai mai pe. I he konga pe koe ni, o takai to tol. I ho mau wau mai ki he ni, mo tawhau ki o whakapaapa mo e tau tue tue ki he tahine. Sai. E tau ta whoki kotoa, whakapapa ki he tahine. Ta whoki. E tau tue tue ki he tahine. Tue tue. Tue tue tue. Tue tue. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Hoko mai ho mau whanonga. Pea o whakawhi i atu e tonga kotoa. Ko he whakapapa whakaosi e ni ki he tahine whakawhi whakalangilangi. Mo lama kotoa mai, tau whai e whakapapa ko ia. Unganga Mohamati Fua, ko e ngahi moto moto i lei e nio e lotu. O ku whetai aki a e lou o rive. Pea whetapa aki a e lotu mo e whonua, ko e mālohinga ia o e tonga. Pea o ku si i kai ha, o mua te ke lau ai uru te fua. Ka ke manatu merie ki he ofa o ku turi mui meitua. Ko e ofari o ai mui aki o e whorowhora. Ke whaka uatu, ke he kukuwalu, o e mai kopuna. O ku kakapa ho mauloto, ki he nau nau e la a. Ka ke whaka atoi mai ho mauta e whiunga. Ko ena, ai hakau o e whanua. Ke whawhotunga tu aki, tahine. Ai ofa, me he kau tangatai ki whaiwhikau.
me he ofa a kāinga. Ko si o kāinga kua au he mai ki Brisbane i Australia. Whatawange na e me ite a loto tatauna i he whakamuna o ku mau whai ko i hiki ho mea mai. Whamalo atu unganga, pia whamalo atu hamatefua, ai ki whainga maarie ma ai tōtupu o e tukulolo. Lewe rewa kau tatau atu. Whamalo atu ke longa i whanau, mo lava hake, whakapapa whaosi ke tahine, kai hoko atu e porokalamba i aho. Mou tu ai pelonga i whanau, te mou mui mui ki he tahine e ne mea o a ahi ai ngahi pale pale kua teu teu. Whanau o kua kore ke mou mui mui ki he kautau i whanau, mou lewa i mai e mui mui o e tahine, ke nau authi mei mui i he ne mea o a ahi ngahi te pire. Your Royal Highness, I now invite you to kindly inspect the art of weaving, the art of sewing, in all those beautiful display by your Tongan people. Unganga Buhamatau, o ko atu e kore koe ni. Ke whakaatamu a pe angofua, ka e toha koloa e ka inga, ke me atu e tahine whakalangi, o a ahi, ai ngahi nima mea a o wharehanga, pia pehe fōki ki e ngā ue ai kauwhiwhine o Brisbane, Australia. Koe ronga i whanau wen, o ku nau tūtawha aki mo e poupou, ke nau mui mui he tahine, whakakakato e whatongi a koia. Kore ke DJ, Lolotonga mea e tahine o aahi e ngahi pare pare. Kore ke tāpe tau ngahi whasi. Ka e mea atu e tahine ko e ngahi tawhaki o wanato i ai ha whekolosi aki. Kore atu ke whanau, mou mui mui he tahine, ki mou tolo whainga maarie, mou mui mui mai i he tahine whakawhi whakalangangi. Malo, malo, malo Brisbane, malo hit whatongia. Ia ku tau langi ho mo loto hanga mai, tau tartari fia fia, e tau tahine princesi. Kore atu he ngahi pare pare, mo mateu teu he me atu ai tahine o aahi, ai ngā ue o e ahoni.
Sunshine State. Kia ua toi ni ngila. Ai mahimani. I he mea ai e mawata o loto palasi. E whakakoloa e tau kia pia he hau. Whanalo atu. Whanalo ai whiao o kuwhai. Ko mei te tahine, te akoa ia e nahi te iwe. I he ofa a kuato, ko whitaiaki, te i e whare o hako he o po, te a mo ki tau tōru hono kakai i he konoani. Korea ko mai para mau.
Ko e tau o lunga e whakaosi aki a e polokala mau e ahoni. Ko e tau o lunga ia e whahoko atu e Isabela Atalua Fukofuka whafofunga ia e Sikelitali nofo a kāinga. Ko e makopuna whokieni o e tangata i whaifkau ko Paula Fukofuka me he vai ko hiwa. Fupua ko whanongo tala noa. Ka e taka i whala ki he kau whiao e api ko ore wā. Me he koro kakawa. Whawhawhonga atu a e tauarunga koe ni. Taha e ni kau tangata i whaifkau. Tonga de nau fuafua ahia Australiani i he taha hiwa no noa. Ko i au ke e whakamalo. Ko uhi ko e whatongi au te uhoko. Ko e ne lama e tau orunga. E tatau atu lewa kofe. Hamatau.
e unganga Mohammed te fua. Kai whakao si e polokala mai aho e tangata i ki whaifukau sa u tāta sone ale. Our final performance in honor of Her Royal Highness, our distinguished guests, ladies and gentlemen, is performed by Isabella Atalua Fukofuka on behalf of the Secretary of Mafuakainga, Queensland Tonga Council. Whakahoko ia I he taimini. Tawalunga Isabella Atalua Fukofuka. O nganga pea mo hama te fua, o atua I pe kore hango fua, whakaatamu ai ki I fisi, o e fuupua ko whanongo tala noa. Ke a watumu a whakahoko ai ofa ki he matalai pua ko ula e fuu, pua ko whanongo tala noa, ka hine ko Anselika Lātou Fuiteka. Mo paspasi mai ai whakahoko whatongia potoko ia kua whai mei a kawafusi whakawhotunga tuaki ai ngalu tuku e aho. Matahi fo o fe pakitu I o kulato si ale tapa si ale mo no hei la la ana o mama o ele ongo ete alu que no fo kala que ni kusi o mama Moni ya Mama hieta puka kuo ilo Koe taha I o e ngahi whakaanaua ai raa ko unga whua ahine ko Queen Charlotte tuvautole O hane a whamalo lahi Whanga I he si ai to I talia mai e mapoi E lolo mai fala moko I e toke lau I poi E kina ai kakalamo Koha atai a pasiko Ei kukai pe whanauata He o tu manongi Kono siale tafa mei te pahi Whai au e whame ute Tau ki pahi ne princesi O hane hakafo Kua tonu e tango tu Chris Bailey O hai mo ki kaua kua tahamu ki ako Koe umu e hana whatauria Kai kāpapuna mai ai lupe o I kaua E whakaloto whareia O e tonga e mahenga Brisbane, Australia Kauno fope o tatalia Tau aki polo si e fumana Kei tō taipe ai palasi ko tau aki pulu Tō ko tū aki tau Taki korea ai tohi e ne hiki e tahi ne hiki Māri Māri Kai ke tau whiu hana sani mo wiki e aho Ko e whe ao Mao, mao E alu o hagi
Malo. Peau Ohange Akafu Whamalo atu. Whamalo atu ai whatongia poto mei he whupua ko whanonga talanoa kai umaa fo ki e whiao ki he ika vuka o e api ko urema. We have now come to the final part of our program today, and before I end it, I always remember those who put their tireless effort to make today's happening, and I invite them, for the volunteers, for those who put up their time to organize this very successful event, I invite them for this very final and very last song so they can participate in honoring of Your Royal Highness. Ko e whasi whakaosi, o ko oatu ia mohono whakawhi i e kau volunteer kotoa, ki mou tolu kotoa, ko mou lava mai me ngai wheitu kotoa, ko e whainga maari e ni, ke mou taurunga whakaosi. Hei ilo ta me ite ai e tahine o loto palasi, pia toki whahoko ai whakaosi e tau poro kalama. To all our volunteers, those from New Zealand, those from Sydney, everywhere from Australia, I'd like to invite you all for the last song so that we can all enjoy and show our respect and appreciation of Her Royal Highness. Those from the city, from the capital city of Canberra, here we go. Katoa ke mau tolu ku mau kau pataha mai. Oni. Malo. Tonga kotoa. Atai whanga. Atai ke pai no fia. Pausi ke tahine. Whawhi kanani langi o aho. Malo e tau tangata eiki o e kolo. Tau tangata eiki o Brisbane. Malo mua. Ho mo fia. Mari. Whamalo atu ki he Tonga Association from Canberra. Whamalo atu ki taimi ka mo mui mai. Ke tau tahine princesi ka koe tala pekau lahu o Tonga di Australia.
Mari, oi, oi, Mari, Mari, ai, Mari for Spain. Malo. Mo pas katoa mai. Ai whaila fia ai kāinga. Koe whinga i pe a Brisbane ke aua nato i ai hanau tatau i e hiki whatongia he kontine ni tino. Brisbane kua mau mahu e mau tolo e uro aki he te au. Aho nia kua tau e langi he kua hake me he langi tō whewhawha ki he langi tō te au. Kore ki he kāinga haamoa. Ke nau whakaosi e porokalama ahoni. I will invite the President of the Samoan Association who will be here together with the Instant Pacific Financial Services. They have a raffle, a free one out there, so don't miss out. O ange whainga Māori e whakaoskoni, mā tau kāinga haamoa. The Import Order Centre is here with us. Those of you who enjoy a free raffle, he's here. Don't forget to walk by in his area. Mo pasmasi mai e taki o e community Hamoa in our Pacifica, our Pacific voice, our Pacific way. It is always a connection between Samoa, Tonga, Fiji, Cook Island, Niue, and all of those islands in the Pacific. So this time, I will invite the President of the Samoan Association to share with us at this time. Thank you, Mr. Toastmaster. Your Royal Highness,
Princess, and also Your Highness, the High Commissioner for Tonga in Australia. A day like this is based on friendship, especially Tongans and Samoa. Tongans, they have a lot of relatives in the Pacific Islands, but they only have one blood brother, and that is Samoa. The reason being, history-wise, Samoan and Tongan have been just like that. But it's a pity. We are now divided by a lot of things from outside, politicians, and a lot of other things. But we still maintain our relationships. In Samoa, there was a lot of titles. They are originally from Tonga. And up till now, the latest head of state, he was carrying the title Malietoa, which was a spoken word by one of the Tongan kings. And we still honor that connection up till now. We only enemies on the rugby field. But apart from that, we are still brothers and sisters. I would like, on behalf of the Samoan community of Brisbane, to extend our very best wishes to the Tongan community, which make this day a great success. And who would be ever fitting to see your princess take part. It's a very rare and unusual occasion in Australia to see a princess of a country take part in festivals like this. So we thank you, Your Royal Highness, very sincerely for being with your people and coming down to where all other Tongans are. And it's a very rare opportunity to be here with you. And on behalf of the Samoan community, would like to congratulate Paula and her group for the great effort in putting together this Tongan Day. Because language is very important. It's very important to Samoan and Tonga. Because wherever you go, wherever you reside in America, Australia, New Zealand, you can never be a Kiwi. You can never be a kangaroo. You are a Tongan. You are a Samoan. And we are very proud of our heritage. Our blessings where God give it to us. We are very blessed with those beautiful islands. We always remember in our dues the great princess, the great queen of Tonga, Queen Charlotte, when she went to Britain to the coronation. And when she came to her coach, heavens opened up and the rain came. And she was the only monarchy that didn't bother to put her courage up. She said, if the people of Britain are here to celebrate their monarchy in the rain, I am going to join them. And the British people and all the world, they've seen the courage and the love that she displayed in that visit. So we thank you very sincerely for the late Queen Charlotte. Your Highness, we pray for your health. We pray for the blessing of His Lord to be upon you. You have been given a task to be the representative of Tongan in Australia. So we pray that His blessing and His wisdom will be with you so you can carry out your task as the best of your ability to serve the humankind, the people of the world, especially the Kingdom of Tonga. So once again, I don't want to prolong, but because this is a celebration, we're going to perform a siba. And this will be a tawaluma by the Samoans. All Samoans who are here, this is our siba.
This is our Siva. This is how we show our respect to our dearly blood brother, Tonga. Tonga and Samoa is one country. Okay, can we have some music? Our sincere thanks to our Samoan brothers and sisters for their contribution in our Tonga Day. That is quite true. Tonga has a brother and a sister in the Pacific, and that happened to be Samoa. Hey. Siva, Siva. Aina Samoa, Ilong Aina, Whawhitaki a Yesu, Whawhitaki a Rofa mai a Yesu, Aina Samoa, Aina Onga. Samoan brothers and sisters, to the Samoan leaders and elders, thank you so much for making this happening. Make it happen in unity for Samoan and Tonga. Thank you. Tau whamalo ki he kainga hamoa, I he ongo mo I mawhama, o e toto mo e wā whakamatakari, nofo wā ofi ai whamiri Hamoa, mo e whamiri I Tonga. May I please say thank you to the President of the Samoan Association. I acknowledge, yes, we do have a lot of islands in the Pacific, but we only have one brother and sister, and that is, of course, in Samoa. And there's a say in a pier, if it is good in Upolu, it has to be good in the other side. So I thank you all. Whawhikai lava, whawhikai tele, alofa mai a Yesu. A whiawhia ainga onga, ainga Samoa. Mo paspasi mai ai kainga Hamoa, I whaiwhatongia poto konia.
Whataupu ki e huelo e laa. Ha mohe ofo o kukei olo waha. Ne tau tafori ai ongo kauhala. Apa ai au fie molata. Tau maki whatongi ai. Whatalalo mo whataolunga. Ko e te nofoni mo e hau atea. Tauta iola ai palasi kovila. Unuaki o tonga ki he temo kalati mo e whakalakalaka. O ku kei tūhoro aki hono matangi repa. O nganga mohama te fua. Ko e aho e ni e mau whakawhetai. O ku kei mausa hono heila la tangi. Pea manongi ai tala o kuongo mai. O ku si pe hoku lau whātai. Ko ho mau vee nai tui me he paki. O ku kei manongi sia hono whaka o filani. Ai tui tō o whakawae pipitongi. Ko e ahoni whoki whāpe ko te whakautoa he whalamao o tasimani. He ko e tala ia o Australia ni. Ka hei kai tonu mia ai tala hopanga i. Isa si i moto i lei o e amelari o e tautahi. E ne kāpapuna i he kontinenti. Ko e mai mo aola mo e langa whanua o taulawe ai. O ku kei tūholoaki ho ofa i ho kakai. Kai ai pē manu vai i he whangota ai lulutai. Whawhetai he o ku kei tūtai e ne whanuna mei wharelahi. O nganga mohama te fua. Whamole i a kofe. Mo e ne whakawheangai. Nā kua ngutu tamurea ho pangai. Ka e whawhetai pē mo e lau tāpuaki. I ho mo whakatoi. Si e mau whetangutu. Ka e whakakoloa aki e tonga teio e wahenga Queensilani. Ai ala mea ka koe lupe o e niu wākai. He oku moni ai tala mua. Oku hange hapule matarea. Pe hapola tui ka ahono hoi fua. Isa oku kei hopo e la o whorifoki auhia. Ke ne whahoko atu ai ofa a Queensilani whakaluku fua. Iho mau whakakoloa lewa ai e ku whakahoa. Tulau pe mo e la hopo. No tonga tūhanga tonu. Ka hulungi ai a Puspeni e a koe ni. Ai ne la tufui peka mea pe mua o mea ngā. Mua a whangamari o nganga ke whātua whakamaro. E kofe. O whanango pe he talamahea he ea. Ai angi e matangi me he tonga kai mohe ke saute o Puspeni. Ka koe tāna e mau e unganga te ke fūse whukatonga i lokeni he aha koe. We. Kua mana pia whaturisi e sotia ka. He te uto e whehu ia. Nei tua kauta mo e umata. Koe ni kua ke mo e umata. Kua mauhurungi ia i he ahon. Koe tahine ni ko lātu kuipika. Mo i he ni he ahoni. O whananga mana atu pia ku tautau ere kia te au. I he ne vai hifo. U he ne vai hake wawau e pe mohapai. Ki he vai hifo. Ne whai he tak whanawhana whao me he koka situa. Pea whanawhana mea e fupua ko tano ko talangoa. Koe ni e matai la langa e whalawata o me atu. Wawaulahi e. E lea ukara ki te sina molongolo whau. Kako i au he tangi lau kaua ko i aua. Hapai vewe.
Hapai weu ke te tutu ni. Te ufoki toka tapo whakatonu ka ufoki mai ke tamotu loto. Ko whe, ko tahine ni ku mea mai mi toka tapu. Ku puiste ni hea honi ke whai ko ta whakatonu. Mi alunga whakatonga, ta me whai ka wei koula e tana so, he whonuani. Ki ulawa ke waaua, ku mōne tala e ta kuonga hana tolua e tahine kunchalo te, ko whe. Ai aha katoanga ku ekisia, ko taia pe ku ekisia ka di taulanga unga ngahea. Ko ia e whamalo atu, tūtai pe kasa, ko mūto o whatongia he au. Whamalo atu, ke whai tupua o ses katolika, ka mata e tau ngā wehe ahoni ka umaha loto. Tonga kotoa ku mou i heni he ahoni, ko mou puke molu malu e pangai o hama te sua. Te utala ke au ke sutoa ko hawai toke lau. We he ngalo he lala e api kovila. Te kala ke au ki ai. Ko le whamole mō le atu kofi. A tō no nganga, whai whatungia e ahoni. Tuke hufanga te talamalu e whanua. Le manga kautau atu. Malo. Tap ke a fio e tau taha i o tua. Ka tapat ke tala whikaulahi. O toka ki Australia ka tahine Princesi Angelica Latu Fuipeka Tuaho. Koe whakawhi whakalangilangi ia. E aho tonga e wahenga Queenslandi. Ka tapu atu ngā ka maa hama te fua. Ka kou kore mua ke whakamalu atu. E ngā i tala whakatapu tau tau pe ko tau tau awhaki. Ke whaitoni. A tā mō koe whainga maari e koe ni ke talango fua. Ke polo kalama ko teu. E komiti nofo a ka i ngā wahenga Queenslandi. Ai ana e whakamawhai mai. Me ofisi pa mai tahine Princesi me Kempera. O ku whatongia ki whai a lotu tāpuni. Ai katoa ngā honi. They say in English, all good things comes to an end. But when we come to God in worship, to me it is a beginning of better things. Because we have invited Jesus to walk with us until the same time next year. Koia whamore pe, koe loto ku pau peke, kawai e wholofola, koe mea ngāwe ia, e Kristiane. Whamore pe e whakawholoa, a te ulawa pe e toi koe ni a Paula, ono ulaki ki he kāinga loto o Thessalonica. O ku whakakawenga aki e talanoa koe ni. A pōpaki ofa. Mo e wharei. A o whangatoko ke kāinga loto koe ni. O
No ni ma bahai pa ki ai anga hives ko ni de lawatu e tahawa mo ta tolu. Ta hauna ta fit ta valu ka mo hives no wa valu. Ai au pe no hiki. O mau kore atu ka inga ke mau po i. Ai fahinga ya dik mo tolu na to ivi. Kono ako ya tu ai mo oi whaka karistiane. Mo hapai ki mo tolu mo ofa ke ki na tolu. E mo whenga e mo nofo merino. E fia mau pe lotu tai toku whawhetai. E mea kutoto pe ko higo siso kalaisi. E koe whinangalo ia o tua ke ki tau tolu. Ofa ke mau inas iai pe e ofa pa mo nonga au tau e ko sisu kalaisi na dataki tau tau he whatkau pātere e whakau kau e nofo e ka inga pa te tau whaka ospe e whakau kau ko ia e whakau kau ko omi e paula ke whaia ke whakanof mo e mahu inga e whio whawhani mo e mau luta ai nofo e ka inga. Ka uraki ane kore ke tau pou i. A kakai ko hui heo tua ke ne tataki, ke nau tataki po whaia tau ngā wei. Tau maheni pe ki tau tauria e tala noa tuhifo. A whahinga whatongia ma a whahinga polokalama. Ke ka ke tau pou. E osi kia varenga ku nau whai he tōtō iwi ko nau whai. Taine prinsesi. O ko tūpe ko ka meaia e tōtō iwi ko whai he kāingani. O hi e whakaola rere e au whakoroa koe inu. Ka ko hi ko mea mai. O ki ai e whia mabahe. E wahe ngani. Tōtou mahe abe e whakarea e paisteni e ki tahine. O boni pe. Ko e ki ka ko anga whaka toka. Ko mau luta anofo e ka inga aku haa e besi. Kono tātolu. E tau whenga ke tau nofo merino. Ko ririu koe a moritoni e whakaukau koe ni koe whairea kune ngawa ki koe whe koe i. O koe te ai, tā rea ia he vō kepi whakatonga. Ke re hanga o whakawhepaki e whakaukau e whairea koe koe i. E ku whakaimis mai he whakaukau e koe i, a taha o e lao kou la. Ai ofa ke kau ngapi. O ku kai kei hakau ia. Ai ofa ke kita. Koi ofa pe ke tō taha kehe. Lofo ka inga. Koi mau luta anga ia e nofo. Ke tau whai. Koi tau whe koe i. Ka merino e tau nofo. E tau whia i he ki pe tau lotu mau pe. Pe tau mou i whawhetai. O mātunga e honga ia. Koe tōtō ni au ko mai e karaisi ka dik tau tolu. E ka whai ange ko hu mama mai ha whainga tau mātunga e tōkunga e nofo. E tau kore rewa. Ai keresi. Ai otua. E koe otua pe tō tahu ki ai nonga. O kai ke toi mau e nonga me ha toi feituke. O mea keresi ko ia. Ke whaia ke tau whanonga.
O hibi koini. Tolu hiva taha. O kiloa ia. Koe fasi whakafonua honoua ia o tonga. O talanoa ia kia ki whanua na e tūpe he o seni. O taimina kai ke maua tua ina e masiva e whanua koe ni helelei. Kai whawhetai koe hoko mai e monu ia. Pia tari he ulak wha e koloa e kristiane. Pia tarua ia e hiva. Hallelujah e tonga. E ko ta monu ia. O hi koe ofa e o tua. Ona uki ki tau tolu tama tonga tu o ngā wei o ta monu. E ta lotu. E kei whai tāpe kina mai he o tua. A tu pou koe hau. Koe tui o tonga. A mo ki whanua. Nana tupu haki ai. Ulaki tō wholofola malanga. Ulaki wha. Ne ngau aki e tohi koia e palofeto kai sia kono wha. O e wahepe kau nono e me siu tau mai e wholofola koi ni tō wholofola. Ulaki wha. Au hau kakai. O e masiva ilo me masiva poto. Toga ngai. Ko lahi e poto i tonga. Lahi pa mo ilo. A whai o whehara ki a whakaukau ka ko masiva lotu ai whanua. E whakawhia ke nofa e kāinga, po me tala monu, me tua ofa, me popa ki ofa ku whai ke taini princesi. Tau maa e kau mui mui whalau e tai, ke tahine, a skei tari ka maa e whewhkau pa me kau ngāwe, e he ke tō tāne ne whai ono. Te taki ki tau tolu he MC e honi. Tu ke toka e nonga o tua. Pa moi ne keresi. E dek tau tolu. E tau lotu. O tua o kumau i kuna. O hiko ki kuna mama o tolu. Na whongi mau tolu e whewhkau ane Naiange mahu inga. Ai no fo feo fani e kainga. Ya go mau mata mea tau feiva he fia o ya honi. Tonu pe. Kena tonu pe ya me tamua. Ya lo tua pe hu fia e proclama ko ni. Ya go mea go mau ai e fia fraitani ti. O gumerino a feohi koe kaua e a Fiona. O mau whaftai atu hotu ke mau ikona. A proklama koin. Whai mana waka pakawa. Palestini ka mai komiti. O no whaka inga. Ko hibe ke whakato. Ai aminaki o whai he taini princesi. Pea mau tui ko koloa ia. Ya meite. A proklama pa mui kātoa ngā. O hibe kawai e a Fiona. O doa e mau lotu whai tāpiki na mai ho mau hau. A bere foki e hoe ki o whanua. Wharearea, o tonga kau mahono kau ngāue. O hapai ake taini princesi. Tāpua ki pa whakamonui a ia. O hibe kua whatongia mamafa. O kuhinga e ni heni. Kau mui mui whalau kau maa e kai ngā ofa kato tāpe kau maa kau whakawhalangilangi. Whai tāpe kina pa whakamonui a ki mātoa tua. Koko tua e tau whehui. Aere mai a Fiona taki mau whanonga pa ka pau e taki koe kai he. Moni bea punage a taki mua e a Fiona. E tau whanua
Ai mau whanonga au whai. Whakata mai alot mai hua mau whai, o toa ba whai ai. O mau whakamonui a. Awhi ai ki mau tau ke taloni ho kere si, a whio ai koe mau tamai ka mau nofu atu ko whanau. Mau loto kore ni hua whaalo si so ko mau whakamui. E meni pio ka kereso tau e ko sesu kalai si e whalai atu a tamai whieba malau maari e maandoni. Kerik tau tolu ko to pea o na hiri, ka whai pio tai ngata. E meni. Ladies and gentlemen, the Tongan National Anthem. Brisbane, tau whapapa whaosi mai tahine prinsesi o Tonga. Hip hippie! Hip hippie! Hip hippie! Me a tue tahine, tau hiki tue mo mawawa ki ai. Tue, tue, tue! Tue, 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 tue! Tue, tue! Tue, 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 tue! Tue, tue, tue! Hip hippie! Hip hippie! Hip hippie! Tue, tue! Tue, tue, tue! Tue, tue! Tue, tue, tue! Oh.